Gilbert Duval ku e grandesa di bo amor. Señor, mi tin palabra pa gaba, ni describí e grandeza di bo infinito amor. Balaga e trono di bo Tata, tapando ku humanidad pa salba hende. Bistí den husticia di Cristo, sufriendo amargura den un mundo di picá, enfrentando deber y pruebanan duro, dramando sanger riba e cruz na Calvario. Señor, ricibí di mi boca un humilde alabanza, cu mi ta canta cu amor, homenahe na bo honor y gloria, expresando gratitud na bo Tata. La, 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 la. Cumpliendo tu promesa pa nos salva, bo a muri pa nos haña bida eterno, bo poder a rebenta tur cadena, librando bo pueblo Jesús, cantando alabanza y gloria. Di corazón, mi te agradecido Jesús. Un bon tardi, nos kier yama na tur vidente y oyentenan di Solucion TV. Hopi contento un bia mas cu awe tardi nos por tin un encuentro cu cada vidente y oyente conecta na Solucion TV. Asina ey cu nan por ta den e programa Dialogo Universal presenta pa boso humilde sirbidor Edward Yanga. Cu awe tardi nos a bay un bia mas den e. Hende mientras era Ey ta titulo pa awe tardi tambe un invitado special apesar cu e ta yegando un tiki lat esey ta Rignal Figueroa kende ta un persona semper mi a bisa ami kuné a dialogá riba Skritura asina tantu i asta ku Dios a us'el den mi bida pa mi por a yega di ta e persona ku mi ta awe tardi. I danki spesial mi ta mira ku Rignal a yega kinan aki, pero manera semper promé ku nos bai den e programa Nos ta bai den un palabra di oracion caminda bosan por compaña mi den e palabra di oracion. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio cu awe tardi un bia mas nos por ta den e programa Dialogo Universal y muy especialmente den e tema awe tardi Guera y rumornan di guera. pa un tercer guera mundial. Permiti, oh Señor, cu bo por tuma mi mente, tuma mi palabranan, papia a traves di mi, asina ei cu esnan cu ta scucha y mira a traves di Solucion TV. por risibí e mensahe ku nos lo bai dialogá riba dje awe tantu ami komo Rignal i tambe ruman Boysie ku ta bai buta e partinan riba e di kamera riba e pantaya. Kita tur loke ta estorbo, nos ta pidi, nos ta roga, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi i presioso nòmber di Kristu nos Señor. Amèn. Aleluya. Awe tardi nos ruman Rignal Figueroa a yega i mi ta kopi kontentu ku nos dos por bai dialogá riba e tema djawe tardi. Mientras tin guera y rumornan di guera di tercer guera mundial. Sí, ta esey ta loke nos ta scuchando e dianan aki siguramente y lo mi tog kier bisa cu dicon awe tardi scogiendo ruman Rignal Figueroa den e programa aki pasobra Manera mi a bisa, amigo Rignal ta docente cu sa dialoga hopi riba sucesonan cu ta sosode y kico Scritura ta papia di nan y muy especialmente awor aki den e rumor di guera y gueranan cu ta sosodiendo actualmente. Pa nos por bay den e tema awe tardi, awendia reinonan di mundo kier konkistá tera. Si nos mira loke nan ta sosodiendo. Pero mi ke kuminsá ku Salmo 24, versíkulo 1 i 2, ku ta bisa, Tera ta di Señor, i tur loke ku e ta kontené, mundu i esnan ku ta biba den dje. Pasobra el a fund'é riba e lamannan, El a establesé riba e riunan. E men di herensia di Dios pa medio di guera i leinan diktatorial ke sosodé elke kendenan ke kue e herensia di Dios hasiele di nan den forma di komunisá henter humanidat den un órden mundial nobo. Esei nos ta mira ta formando kada dia di nobo, p'esei nos tin di wak kiko Revelashon diestres, versíkulo diesinku te ku diesocho ta bisa, I a wòrdu pèrmití na dje pa duna un rosea na un imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe i hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. E ta hasi ku na tur, chikitu, grandi i grandi, riku i pober, liber i esklavo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende ku esepshon di esnan ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf number di su nòmber. Ata sabiduria aki laga esun ku tin komprendementu Kalkulá e number di e number di e bestia pasobra e ta number di un hende i su number ta 666. Akinan mi ke para ketu un ratu pa bisa ku e nashonnan di mundu ke konkistá tera, pero Dios ta den kontrol. Pa medio di su angelnan ke ta bisa den e buki di Revelashon shete versíkulo unu te kuater, Despues di esaki mi a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di tera, wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla ni riba tera ni riba laman ni riba ningun palu. I mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda solo ta sali. I e tabata tin seyo di Dios bibu, i el a grita na bos altu na e kuater angelnan, na kende nan a wòrdu pèrmití pa hasi daño na tera i na laman, bisando, No hasi daño na tera ni na laman ni na e palunan te ora ku nos kaba di seya nos sirbidornan di nos Dios na nan frenta. I. Mi a mira e kantidat, kual ta un símbolo di esnan ku lo wòrdu seyá, 144.000 seyá for di tur e tribunan di e yunan di Israel. Akinan mi ta para ketu un ratu pa introdusí ruman ruman Rignal Figueroa, kende um, manera mi a bisa ta un persona ku nos ta dialogá hopi riba loke nan ta sosodiendo den mundu i loke Beibel ta bisa. Si nos mira awendia no Rignal tin un guera entre Rusia i Ucrania pa teritorio. Esei mi a kuminsá na bisa ku nan ke konkistá mundu i tera i henter mundu tur loke ta dentro di Dios. Anto nos ta mirando ku tin 30 paisnan ku ta forma e nashonnan di OTAN òf NATO. I awendia tambe dos mas ke drenta den kual ta e paisnan Skandinavia, kual ta Suesia i Irland. Anto Irland tin partinan di su border ku ta pegá ku Rusia. Sin embargo, bo ta mira ku Dios no tòg ta permití Erdogan di Turkia, kual ta parti tambe di nato, pa blòkia e entrada dje dosnan aki. Pasobra e ta bisa loka di e kos ei solushoná e problema, e por hasi e problema mas grandi. Mi sa kiko lo abo por bisa den e parti aki. Pa bo por duna bo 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 pensamentu. Si. Bon, mi kier extender tardi. Vidente. Radio dividentenan. Pa tur guera tin un hende ku ta wòrdu perhudiká. Den tur guera. Ok. Anto, den e kas aki esun ku ta wòrdu mas perhudiká den tur guera ta e bèrdat. Amen. Pasobra tur guera, focus pa tur guera ta un mentira pa crea guera. Amen. Esey ta e focus di tur guera. Nos mundo su desaroyo ta basa riba guera. Ok. Kòrsou a wòrdu pasá den guera kasi rònt parti mundu. Tur filo tur kos di mundu kasi ta basá riba guera pa krea mas poder, pa krea mas forsa. Bo ke nan pa konkistá teritorio. Sí, sí, sí. Pasobra na e momento bo konkistá teritorio, ta nifiká bo tin mas poder, bo tin mas forsa. Nos por mir'el semper. E no ta un kos di awe, tabata un kos di siglo i siglo i siglo i siglo atras, ku semper guera ta ei pa konkistá teritorio, konkistá poder. Mas teritorio bo tin, Mas poder bo tin, mas hende na bo fabor. Pero semper pa bo por formulá guera, bo tin ku bai kontra di bèrdat pa bo por formulá guera. Si no, bo no por, si no, bo no por tin guera. Ke men di mester tin un mentira, hecho bo ta bisa, hey, bo no ta kontra kontra ku hendenan aki, loke nan a hasi, sea nan a mishi den pasado, sea ku yu muhé di rei òf nan a Nan a hòrta un pida tereno di rei, anto bo ta rabia, bo ta disidí bo ke konkistá mas tantu, bo ta bai, bo ta bombardiá, bo ta kastigá. Pero semper ta esei ta e e motibu i orígen di guera. Anto despues ta bini tur kos ta bini despues. Pero esun ku mas ta wòrdu perhudiká, nunka e bèrdat ta bini afó. Te mende tantu den Promé Guera Mundial, Segundo Guera Mundial, promé ke eseinan tambe. Tur guera, gueranan na Vietnam, tur tabata ta esun ku a wòrdu perhudiká mas, ta e bèrdat. Pero bo tin un problema semper ku guera. Ora un puebel òf un nashon ta kontra di esun ku ta invadié, nunka abo ku ta invadié no por gana. Sigur, sigur. Pasobra bo por lag'é ku dies hende mes, nan ta rebeldiá kontra di bo, ke men di nunka bo ta gana. Bo por mira e kaso ei ku a sosodé den Vietnam, bo por mira e kaso ku a sosodé na Afganistan, bo por mira e kaso ei sosodé na diferente lugá. Nunka e pais ku a invadí, anto e moral di e pueblo ku ta kontra di invashon, nunka bo no ta gana. Sí, pero loke danki ku bo bisa pidi, awor ei eigenlijk ma usa e sistema di Erdogan di Turkia pa blòkia entrada Dikon? Pasobra bo ta mira den Segundo Tesalonisense ku versíkulo shete, pasobra e misterio di maldat, manera bo ta bisa ke ta kontra e bèrdat, guera ta ta obra kaba, solamente esnan ku ta stroba awor ta sigui stroba te ora nan wòrdu kitá for di kaminda. Bon, ya, e posishon, si bo mira e bon, e posishon di Turkia ta pa krea. un pas, un trankilidat den e situashon òf pa evitá ku otro paisnan por drenta, mas pais por drenta. Pero esei no ta un motibu pasobra si bo ta realístiko tin paisnan ku ta den OTAN, paisnan Báltiko ku ta den OTAN tòg Rusia no ta bisa nan nada, ku ta sekrens ku Rusia. Ke men di esei no ta e motibu ku pasobra Finlandia o Suisia ta drenta mi tin ku bai prepará pa guera kontra nan. E posishon ta ku bo tin ku aktua den un forma kontra di bèrdat pa bo por krea un guera. Ke men di bo tin ku krea, bo tin ku pa kuminsá bo tin ku influenshá bo puebel pa hasi hende bo enemigu, anto e ora ei bo por krea un guera. Loke m'a bisa ora aki ku Segundo Tesalonisenses shete ta bisa pasobra e misterio di inikidat ta obra kaba. Solamente esnan ku ta stroba ora ta sigui hasi asina te ora ku nan wòrdu kitá for di kaminda. Eigenlijk si bo mira ora aki loke ta sosodiendo ku China, manera Biden a bisa lastu akinan ku e no ta kontentu ku si China disidí di bai na Taiwan pasobra lo einanan si lo e usa su poder di guera, lo e bai guera kontra. Awor nos sa tambe Rignal ku China ta un bon aliado di Rusia. Wak, si nos ta realístiko den e situashon ku tin awor aki, ban bisa ya nos ta den un fase di Tersera Guera Mundial kaba. Bon bon. Nos ta den un fase kaba. Loke por sosodé, por sosodé loke mes a sosodé ku a pasa ku Segunda Guera Mundial. Apesar Segunda Guera Mundial Merka no a drenta den e guera sino te ora ku Hapon a dal nan na Pearl Harbor. Anto probablemente Merka lo no drenta den e guera si bo no mishi ku Taiwan. Anto probablemente por ta Rusia si ta eens pa China mishi ku Taiwan, anto bo ta forsa Merka. Bo ta forsa e. Merka anto bo ta kambia henter e struktura di e guera, pasobra e guera por kambia, su struktura por kambia. Pasobra bo ta involukrá mas tantu hende den dje. Pero loke si ta sosodé den tur e kos aki, semper e bèrdat ta wòrdu perhudiká pa bo por krea un un motibu pa bo por ataká un nashon. Sí, sí, un motibu hustu pa guera guera tuma lugar. Si no, e no por tuma. Anto no tin niun motibu hustu pa guera. No tin niun motibu. Gewoon loke ta hasi ta ta kreando un situashon pasobra den guera bo ta krea mas poder, den guera bo ta fortifiká un ekonomia di un pais. Sí, sí. Pasobra tin algun ta wòrdu perhudiká i tin algun E ta otro wòrdu ta krea. wòrdu gaña Anto tin pais ta benefisio. bira mas fuerte tambe den guera pasobra e tin mas chans di konkistá. Ban ku ehèmpel, despues di guera bo por krea un situashon di renovashon di un pais. E ta abri trabou. E ta abri hopi trabou, pero esun ku ta gana sèn den tur e kos aki ta e e puebel ku ta gana e bataya pa bisa e ta laga e pais wòrdu desaroyá. Ya, eigenlijk e ora ei Revelashon diesun diesocho ta bisa, E nashonnan a bira furioso. Ya, si bo mira el awor aki bo ta mira e kla kla ku e nashonnan ta birando manera furioso. I bo furia a bini, e ta bisa, i a yega e tempu pa e mortonan wòrdu husgá, i e tempu pa duna na bo sirbidornan, e profetanan, nan rekompensa, i na e santunan i na esnan ku ta teme bo nòmber, tantu ta chikitunan komo grandinan, pa destruí esnan ku ta destruí e tera. Akinan tambe Rignald tin un otro un kos, pasobra tin manera un spantu pa e guera no bira un guera nuklear. So nos sabi ku e terser guera mundial ku por basta ruit aki, e ta e tin hopi chèns di bira un guera kaminda hopi kosnan nuklear por wòrdu usá. Anto Tur e nashonnan, apesar ku nan ta rabia, pero tur ta kouteloso pasobra nan no ke si pa e guera bira un guera nuklear. Wak, mi ta kere e no ta bai bira fásil un guera nuklear. Dikon? Pasobra tur banda sa ku yun no ta bai gana. Juist. Esei ta e problema. Ta un desaster pa Sí, mundu. mi ta, mi ta destruí bo, pero mi sa tambe ku bo tambe ta destruí mi. Juist. Bo no por biba mas, mi tampoko no por biba mas. Ke men di, e koi no ta, no ta un kos ku ta bai sosodé. E por sosodé, pero no den un, un, un eskala general. No ta un Juist. kos ku bo, pasobra, ora bon, hendenan aki no a traha e armanan aki pa warda, nan a traha nan pa usa. Wak, Beibel ta bisa bo, di unda ta bini guera i pleitu den boso? No ta fo'i boso mal deseonan ku ta bringa kontra boso miembronan? Ke men di, semper ta bin mal deseo pa bringa pa forma tur e kos. Wak, úniko kos nos tin ku mira den tur e gueranan aki, no djawe for di ayera, Dios ta na kontrol, anto tin bia manera Beibel ta bisa den Revelashon, Juan ta bisa el a mira kuater angelnan detené e kuater skinanan di mundu pa e bientunan no supla te ora ku e sirbidónan ta seyá. Mi ta kere nos tin ku mira e angelnan aki no direktamente komo angelnan tambe, pero nos por mira nan komo paisnan liderá pa evitá sierto kosnan di sosodé riba Dios ta usa e lidernan. Lidernan pa evitá sierto kos sosodé direktamente mesora riba planeta Tera. Pero kosnan tin ku sosodé pasobra ami ni abo no por evitá. Na mi bisa ki nan tur loke Dios ta permití sosodé ta un preparashon eigenlijk i prueba pa henter mundu. Dikon? Pasobra Revelashon tres dies ta bisa, Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, ami tambe lo warda bo di e ora di prueba ku lo bin riba henter mundu. Ke men eigenlijk mundu ta wòrdu pruebá poko poko pa loke ta sosodé, pasobra Dios tin su plan pa renobá e mundu, pero e e e nashonnan di mundu tin un plan pa nan renobá e mundu na nan forma, pasobra e ta permití e angelnan ainda no lòs. Anto mi mi ke bisa tòg Revelashon, awor nos a bisa ku e guera no ta sosodé fásil, so tur sa ku si nan bai hasiel e ta bira, pero na Revelashon nuebe 13 te ku 16 ta bisa, Ora e di seis angel disidí di toka, mi a tende un bos for dje kuater kachunan di altar di oro ku ta dilanti di Dios. Ke men, aki nan e ta papia trobe di Dios su outoridat ke por disidí di laga e bientunan bai si òf nò. Anto e ta bisa, Un ku ta bisa na e di seis angel ku tabata tin e trompèt, Lòs e kuater angelnan ku ta mará na e riu Eufrates, i e kuater angelnan ku a wòrdu prepará pa e ora, e dia, e luna, e aña, a wòrdu di lòs. Pa nan mata un di tres parti di humanidat. Awor aki nan mi ke para un tiki ketu, pasobra ni Promé Guera Mundial ni Segundo Guera Mundial un ta tin un matansa di un terser parti di humanidat. Anto bo ta mira na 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 nuebe dieseis e kantidat di ehérsito tambe. Di e hòmbernan riba kabai ku ta símbolo di guera tabata doshe mion. Wak, nos tin ku nos tin ku tene kuenta si di asuntu di guera. Si bo ripará tantu na den nos historia, nos ku e un shen aña pasá, tantu e Promé Guera Mundial, despues di e guera ei, ekonomia a drecha hopi. Despues di Segunda Guera Mundial ekonomia bolbe drecha masha masha hopi mes. Ke men di hopi kos a wòrdu hasí, hopi paisnan a wòrdu renobá, Europa ku tabata un desaster a bira un un perla. Ke men di ta tin un un kambio di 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 forsa ekonómiko, kambio finansiero, antes bo tabata hasi negoshi dor di oro, awor aki bo ta hasi negoshi dor di benefisio pa Merka ku ta ku dòler. Ke men di echo ku tin un guera, Kada bes ta bin un kambio den mundu, anto hopi e kos ta pasa ku hopi hende ta muri awor, no direktamente probablemente por ta un tersera parti di hende ta muri dirèkt den un guera, pero e por ta den un trayektoria di guera tambe. Pero echo ta ku semper tin un egoismo den guera pasobra e loke ku hendenan aki ta wak ta kiko ta pasa despues di e guera. Sí, ken lo bai benefisiá mas tantu despues. Anto despues di e guera einan e we e laga nos bisa einan e benefisionan ta kuminsá pasobra ban ku un ehèmpel simpel. Awor aki bo tin un guera den Ucrania cu mundo ta papia hopi di dje, pero despues di e guera ta bolbe bini un otro un problema. Mi ta bisa bo un pida cu mi a cabe mira awor aki, danki Jobo ta bisa esey, Klaus Schwab. Ku George Soros ta tin un reunion na Davos, Susia, Suisia, kaminda nan ta e ekonomistanan di mas grandi di mundu. Anto tin un idea tras di e kos aki ku mester por hende mester por bira skars, ke men un kantidat di hende mester bai muri. Esei no ta un plan dje awe, koe ta un plan di mas ku sinkuenta aña pasá ku tin demasiado hende riba mundu, tin poko kuminda. Nan e shete punto kiko biyon aki mester bai bira en derde den. Sí, pasobra e ta un kos ku nan a papia riba dje no awe. Nan a papia riba dje hopi aña ku tin demasiado hende riba mundu, pero bo no por kontrolá e situashon pasobra ki ta pasa? Bo ta bringando kontra di Dios. Anto ora bo ora bon derecho wak bo tin derecho humano tambe. Ta p'esei ban ku un ehèmpel mundo awor aki ta tratando na Merka nan ta tratando awor aki pa bini ku un lei pa bai kontra di abortus. Pero ki ta pasa? Pasobra bo no por mata derecho humano. Ke mende bo tin otro forsanan tambe ku ta bringa ku ta bisa bo ku bo no bo no bo no por sigui permiti tipo kosnan asina ei sosode. Anto tur hende ta mira bo. Pero nan ta usando otro estrategia, usando otro influencia pa crea un metodo cu hendenan ta muri, manera un ehempel, ultimo aki ta tin un plan diabolico ami ta yam'e, un plan di un covid diesnuebe pa mata hopi hende, pero e plan no a resulta tampoco. Paso Dios ta den control. Si, pasobra hopi hende no a muri manera nan a verwagt. Bo komprondé? Ke men di semper ta bini kosnan pa krea un situashon pániko, pa krea ku hende ta hasi dimas, hende, pasobra e problema ta tin un grupo imperialista ku ta ban bisa Predominá. ku ta predominá, ban bisa un G shete, un G nuebe, ku nan tin nan plannan, Bilderberg, plannan ku ta fuera di nos konosementu. Tin bia gueranan ku ta tuma lugá Hopi bia ta gueranan planiá. Juist. Te mende no ta gueranan direct, gueranan planiá. Ta p'esei, echo ku Rusia ta invadí òf e ke invadí Ucrania, e ta fout, sigur e ta fout. Juist. Mesun kos ku loke Merka ta hasi ku Cuba, bo tin Cuba protehá, bo no ke pa hende hasi negoshi. Ta fout, ta fout. Merka tambe ta fout. Te mende, si bo tin ku hustifiká e akshon di Rusia, pasobra ki ta pasa hopi bia? Den e kos aki hopi bia nos ta santifiká un anto nos ta satanisá otro. Sí, sí, sí. Nos ta bisa Satanisá e otro. Sí, nos ta bisa esaki ta santu, e otro ta e otro ta Satanas. Pero Pero aki nan mi aki pero nan tur wardá dos un tur rato dos ta Rinaldo. tòg na mesun posishon Sí, robes. pero aki nan mi ke tòg pa nos laga evidentenan komprondé ku eigenlijk e guera prinsipal ta un guera spiritual. Si bo mira Revelashon dieseis dieseis i tambe dieseis, sí, diesinku, e ta bisa nan a reuni na nan tur huntu na un lugá ku na lenga hebreo ta yama Armagedon. Pero na diesinku e ta bisa, Mira, mi ta bin pronto manera un ladron. Bindishoná ta esun ku keda lantá i keda ku su pañanan bistí, pa e no kana sunú i hende mira su bèrgwensa. Miéntras ku Efesios seis diesdos ta bisa pasobra nos lucha no ta kontra e karni i sanger, pasobra hopi be kristiannan ta drenta den e koki rignal, anto mi ta haña ku kada be mi tin di bisa e pida aki ku bo no mester drenta den e guera físiko di Rusia ku ku Ucrania ni ni sobra gueranan pasobra e ta bisa ku nos lucha no ta kontra e karni ni sanger sino kontra gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. P'esei, tuma armadura kompletu di Dios pa boso por resistí den e dianan malu i despues di hasi tur kos, para firme. Para firme anto, ku boso heup fahá ku bèrdat. Bo a kaba e bisa ku mayoria guera ta kontra e bèrdat. Loke ta pasa ta ku nan ta fòrsa e hendenan. Ta p'esei abo ku ta un kreyente ta den un posishon pi delikado, pasobra abo ta wòrdu perhudiká mas pasobra bo ta wòrdu fòrsá pa tuma arma. Bo ta wòrdu fòrsá. Pa bringa un guera ku en realidat bo no mester bringa. Anto si bo no partisipá den e tipo di kos aki, bo ta bira e persona despresiá òf e persona. Sí, pero echo ta, e influensha di e guera pa bo usa arma di un manera no ta bon. Pasobra si e guera di arma tabata un guera hustifiká, anto Cristo bin restaurá e mundu aki ku arma. Te mende e guera di arma niun manera ta un guera hustifiká. E situashon ta, bo tin ku bai kontra e bèrdat pa bo por krea guera. Si bo no bai kontra e bèrdat, bo no por krea guera. Anto esei ta esun ku ta wòrdu mas benefisiá wor awor aki den e situashon di guera, ta e paisnan ku tin e armanan pa bende. Awor mi ta bende bo arma, mi ta bende bo arma den tur dos banda. Den tur dos banda, tantu den e parti bon of e parti malu, den ki banda ku bo ke mir'é. Mi ta bende bo arma ku mi ta regalá bo arma mes tambe, mi ta duna bo arma, pero despues bo mi tin ku cash out bèk serka bo, bo tin ku na mi tur e sènnan bèk di arma. Anto un dje maneranan ta ku bo no por duna mi, bo tin ku na mi sierto, mi ta kumpra sierto kosnan serka bo, sierto teritorionan mi mes ta kumpra, mi mes ta pidi bo òf forsá laga mi desaroyá infrastruktura di e lugá ku ta generá miyones i biyones pa pa mi por generá sèn bèk. Bo komprondé ke men di tur ta p'esei despues di e guera aki ta bini hopi pleitamentu. Pasobra ki ta e pleitamentu? Tur hende ke nan pida. Ta mesun kos a pasa, mesun kos a pasa den Segunda Guera Mundial. Despues di Segunda Guera Mundial tur hende ta ke nan pida. Pasobra e paisnan awor aki ku mas ke bringa e guera no ta e paisnan europeo, ta e paisnan ku a sali for di Union Sovietiko. Nan no ke bai bek. Anto nan ke mustra Rusia ku nan no ta eens kuné di loke el a hasi ku nan den pasado. Pasobra Fidel Castro a bisa un palabra un bia masha importante. El a bisa. Mi ta rekonosé ku komunismo no ta e mihó kos, pero mi ta rekonosé tambe ku demokrasia tampoko no ta mihó. Pero na mi loke mi tin ku ta mihó ku loke mi tin. Anto ta resultá ku yun di dos, tur dos tin nan partinan malu kuné, tantu e parti demokratiko ku e parti komunismo. Ta p'esei mes Dios ta bisa Rignal eigenlijk, si bo mira riba e pantaya kaminda boys ta buta kinan aki, ta kaminda Dios ta demostrá mustra na unda mundu lo bai yega, pero e rei dje tempu ei a traha un un parti di oro pasobra e di su reinado si lo no pasa. Anto e pueblo di Dios eigenlijk ta ñe konfrontá ku e e e reino dje tempu ei. Dus, esei ta loke pueblo di Dios a pasa den pasado historia. Mi ta bai les'el den Daniel capítulo 3, versículo 1 te 6. E ta bisa, Rei Nabucodonosor a traha un imágen di oro, lo cual su altura tabata 70 codo i su anchura 6 codo. El a lant'é den sabana di Dura, na provincia di Babilonia. E ora ei Rei Nabucodonosor a manda reuní tur e saltrapanan e ofisialnan, e gobernadornan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan. Mi ke para ki nan bisa algu. Tin un sistema ku ta wòrdu zoná awor aki kada be, common good. Anto lei komun a wòrdu traha dor di emperador Justiniano for di aña 533. Anto 538 a bira e persiguishon di tur loke ta kristian ku nan a yama Era Skur den 1260 aña. Pero awor aki bo ta bolbe tende common good, pero nan ta bisa bo ku ta lei di common good, pero ta emperador Justiniano a krea e lei yama common law, ya, un lei komun kaminda E e e pueblo no no tin muchu di disidí. Anto akinan bo ta mira kaminda e ora ei rei Nabucodonosor a manda ruini tur e saltrapanan, e ofisialnan, e gobernadornan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur gobernantenan di provinsianan pa bin dediká na e imágen ku Nabucodonosor a lanta. Anto e saltrapanan, e ofisialnan, e gobernadornan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur gobernantenan di e provinsia a reuní huntu dedikashon na e imágen ku rei a lanta. E ora ei nan a anunsiá un dekreto, proklamá na bos alto, Un òrdu ta wòrdu duná na e pueblonan, nashonnan i hendenan di tur idioma, ku na momentu ku boso tende zonido di un kachu, fluit, tamburein, arpa, salterio, dudelzak i tur otro sorto di muzik, boso mester tira boso kurpa abou i adorá e imágen di oro ku Rei Nabukodonosor a lanta. Ma esun ku no tira su kurpa abou i adorá, lo wòrdu tirá mesora den fòrnu di kandela kayente kayente, ku awendia ta ripitiendo den Revelashon diestres, diesinku, i a wòrdu pèrmití na dje pa duna rosea na un imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Kemen. Tin un ripitishon den historia ku bo ta mirando ta formando den e mundu. A pasa hopi bia e mundu, e kosnan, e outornan ta kambia, anto e plan ta modernisá, pero e kos ta keda meskos. Ok. Pa konkista, Sí, sí, pa sí, sí, dominio. sí, e ta keda meskos. Ok. Bo por usa un banda, bo por hasi el e mas otro manera. Den pasado bo ta tin, bo ta tin e parti di bruheria, pero awe bo tin e otro un parti, bo tin e sistema ku hende no ta usa e parti bruheria mas, pero nan ta usa e parti di sensianan ku tambe ta yega na mes un sistema di bruheria. Ke men di, laga nos bisa bruheria moderno, kosnan magianan moderno. Pero ta e mes un kos ku tabata sosode den pasado e ta. Ke men di e kosnan ta kambia pero e liña ta keda mes un kos. Wak, echo ta ku den tur e movishonnan aki nos tin ku mir'el ku ta un plan diabóliko ta bringando pa formulá un algu ku ta bai kontra di Dios. Amen. Anto e ta sosodé fora di guera, e ta sosodé tur método ku ta posibel ku nan por usa, nan por usa ekonómiko, krea un pais pa hendenan sabí ta kuminsá bisa bo, ey bo sa awor aki mihó un pais pa bo por bai biba ta na Dubai. Despues nan ta bisa bo e pais di mas malu pa bai biba no no mas malu ku bo no mester bai ta Dubai. Ke mai nan ta nan ta yuda lanta un algu i nan mes ta yuda I desbaratá manera bo algu. bisa ora ati no e Ke men di e covid ku a ku a Sí, ke azotá men nan di mundu. nan ta nan mes ta kreando un situashon pero ku al final e ta yega na e mesun direkshon pasobra hopi dje kosnan ku bo no ta ku bo no ta mira e outor prinsipal pero e outor prinsipal di e kos aki ta enemigu. Anto enemigu ta usa influensha dor di bisa, hey, bo ta mira ken ta malu. Anto e banda ta usa, hey, bo ta mira ken ta malu. Pero ta e mes ta hasiendo su mes plannan. Anto loke nos tin ku hasi ora ta konfia Dios den e tempu difisil. Amen. Dikon? Pasobra nos ta bai den e parti aki pa nos por bai den un pausa. Manera pa bisa, Konfia Dios den tempu difísil. Anto den Daniel tres, dieseis te ku diesocho, bo ta mira ku Sadrak, Masak ku Abednego a kontestá i el a bisa rei, O Nabukodonosor, nos no tin mester di duna bo kontesta riba e asuntu aki. Ma si ta asina, nos Dios, kende nos ta sirbi, por libra nos for di e fòrnu di kandela kayente kayente, i lo libra nos for di bo man, o rei. Ma asta si e no hasi esei, sea sigur, o rei, ku nos no ta bai sirbi bo diosnan ni adorá e imágen di oro ku a balanta. I atraves di historia tambe tin ku a papia kamendi den un símbolo, Revelashon seis, te nuebe te diesun ta bisa, Ora ku el a kibra e di sinku seyo, mi a mira bou di altar almanan di esnan ku a wòrdu matá pa motibu di kiko? Palabra di Dios i pa motibu di e testimonio ku nan tabata tin. I nan a sklama na bos altu, bisando, Kuantu tempu mas, o Señor i berdadero, lo bo keda sin husga i sin venga nos sanger riba esnan ku ta biba riba tera? I a wòrdu duná na kada un di nan un bistí blanku, i a wòrdu bisá na nan ku nan mester sosegá un poko tempu mas, te ora ku e kantidat di nan sirbidornan i nan rumannan. Ku mester wòrdu matá ainda meskos ku nan lo tin di sosodé. Ke men, bo ta mira ku historia ta ripití na final trobe di historia ku esnan ku para firme kontra e sistema, e gobièrnunan di mundu, etsetera, lo haña nan den problema. Anto ta p'esei hopi ben mi ta bisa, komo kristiannan, nos mester por para firme na e banda di Kristu i no na banda di nashonnan. Pasobra na banda di nashon bo no sa manera bo a bisa ora ati kon Dios ta kambia e direkshon di e kosnan. Pero si bo ta pará na banda di Dios, bo ta para firme den loke Dios a bisa bo. Pues, vidente oyentenan, nos ta bai den un pausa i dis nos ta bini bek den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. No tin duda Ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa. Yama nos, shete seis shete 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil, na pèrdidanan di sernan kerí, bo ke demostrá bo sentimentu bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Juni, special? No no no, super special! Un dieta balansá, gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Sí, videntenan di Solucion TV, nos ta bek den e programa Dialogo Universal. Nos a sera awoy ku un parti, pero promé ku esei mi ke bisa tòg, manera semper kòrda bo por haña e sinku programanan aki riba un un stek kaminda bo ta duna un koperashon pa ku e programa òf si bo ke un propaganda di bo pasa den e programa bo por yama 694 8502 asina bo propaganda tambe por pasa i bo ta duna un fee chikitu pa e programa por sigui padilanti. Manera nos a kaba ora te ku e kantidatnan di sirbidornan den e símbolo ku nos a mira, ku Dios a bisa nan poko tempu mas te ora e kantidat di boso sirbidornan rumannan tambe mester wòrdu matá. Anto ami ku Rignal pafó di kamera awor e nos tabata dialogá. Bo ta bisa ku ta hopi hende ta sufri inosentemente den tur guera. Tur. Ya. Dus bo ta mira ku Dios ta bisa warda un ratu mas pero lo mi bai tuma mi posishon. Sí, hopi hopi hende si bo mir'é den guera na Yemen, bo mir'é na Siria, bo mir'é na Irak, Bo mir'é na gueranan na Yugoslavia, bo mir'é na gueranan manera Afganistan, kuantu hende pa echo ku mi ta kontra di bo ideologia òf kontra di bo kreensia, anto rei mi ta bombardiá bo, mi ta mata bo. Tur e kosnan ei ta inhustu pasobra bo tin ku respetá e libertad di hende, bo tin ku respetá derecho di hende tambe. Ke men di echo ku pasobra mi no ta eens ku bo òf pasobra mi tin diferensia di opinion ku bo, bo ta bombordiá mi òf bo ta bo ta boikoteá mi òf bo ta bo ta sera ku yu hende no por hasi Si negoshi ta ku woi bo mi. ta woi nos a lesa el ke men di bo no por kumpra ni Ni bende. bende. E ta e ta e ta e ta inhustu manera loke loke sosodé wak nos Loke ku Rusia ta hasi ta inhustu, pero loke nan tambe ta hasi kuné tambe ta inhustu dor di kita tur hende su propiedat. Ultimo aki nan a disidí ku nan ta bai kue tur e sènnan ku nan a ku nan a vris di e puebel. Nan a disidí ku nan ta bai drecha bèk Ukrania kuné. Pero a sali un dekreto di derecho humano bisa ku bo no mag hasié. Bo tin ku duna hende nan nan sèn bèk pasobra Bo ta hortando. Bo no por. Bo tambe ta usa un manera pa bo por kuesa hende. Ke men di e kos ei tampoko no ta hustu. Ke men di pasobra pa hecho ku mi tin diferensia di opinion ku bo esei no ta nifiká ku mi ta bo enemigu. Anto nos tin derecho di tin diferensia di opinion ku otro. No, pero kada pais tambe tin nan derecho komo pais. Ta pensá loke Rusia ta hasi No ta korekto. Bo no tin mag di disidí kon hendenan òf kiko nan mester hasi. Sí, no, e no ta korekto. Pasobra kada soberania di pais mester wòrdu respetá. Awor ki ta pasa? Mayoria soberania di pais òf teritorionan asigná pa pais hopi bia tin egoismo den dje. Pasobra bo ta bo ta kòrta bisa esaki no ta dibi, esaki ta pa ken, pa ken tambe haña. Kaminda, wak, ta p'esei di Beibel ta bisa bo di unda ta bini guera i pleitu for di boso. Unda foi boso mal deseonan mes? Ke men di tur e kos ei ta bini den egoismo di poder, pasobra mi ta duna bo pa despues bo duna mi bek. Wak, nos ta bibando den un mundu kaminda no solamente politikeria, pero un mundu ku bo no sa hopi bia ki direkshon e ta bai. Un mundu ku poko hende ta lanta bisa bo kos ta bai drecha, un mundu ku ta bisa bo kos ta malu. Ke men di, Ban bisa, nos ta bibando den un mundu ku morto di un ta alegria di otro. Asina ta. Entonces, si, e tipiko. Pero manera bo a bisa tambe ku guera tin be, despues di e guera e ta abri kupi trabou, pero yende a muri. Yende a muri. Hopi famia keda desampará. Hopi, pero asina ta bai. Awor laga nos bai bèk na e guera di Abraham, no? Pasobra tin be nos ta wak guera awe. Pero guera kuminsá fe den Génesis. Bo ta mira Génesis 14, Abraham, tata di fe, ta bringa guera kontra koalishon di reinan. Akinan bo ta mira, Rignal, ku e e pueblo di Dios na final di e storia e tambe tin un guera di bringa kontra reinan. E ora ei un fugitivo a bin kontra bin konta Abraham. E hebreo esaki. Awor Abraham tabata biba banda di palunan di eik na Mamre. na Amoreo, ruman hòmber di Eskòl i ruman hòmber di Aner. Esakinan tabata aliado di Abraham. Ke men, atrobe bo ta mira ku kuente aliado ta tei fe den prinsipio. Nan tabata aliado di Abraham, anto e ora ei Abraham a tende ku su ruman a wòrdu kapturá, el a mobilisá su hòmbernan entrená ku a persiguí nan te na Dan. Awor e hòmbernan di Abraham no tabata muchu, ta 318 hende e ta tin di trein, pero kontra sinku koalishon di reinan. Anto tòg bo ta mira e anochi el a parti su trupanan kontra nan i ku su sirbidornan i a derotá nan i a persiguí nan te na Hoba, ku ta keda pa nòrt di Damasko. El a trese tur e biennan bèk i tambe el a trese bèk su ruman Lòt ku su propiedatnan i tambe e muhénan di e pueblo ku solamente 318 hende. Anto Dios ta bisa den Lukas 12, 32 te 34, No tene miedu, ya, tou chikitu. Hopi bia bo ta un grupo chikí di kreyente berdadero den loke Dios ta bisa. Pero semper e grupo ei ta hañ'el ku oposishon ku e gobièrnu. Pasobra e gobièrnu sin ta wak e grupo, manera mi a bisa, nan ta traha common law, un lei komun, ku abo ta stroba e lei aki pasobra e ta universal. Kon nan ta hasi someté na abo? Pero e ta bisa. No tene miedu, tou chikitu, pasobra ta agradá boso Tata pa duna boso e Reino. Kiman Dios tin un plan pa duna esnan ku sirbié e reino dje mundu. Pero ta diabel ta ta claim ku mundu ta di dje. Esei ma pas'el den e otro un parti promé ku esaki, ku e ta reklamá kada be el a bai ku Hesus, bisa Hesus, Si bo si bo adorá mi, mi ta dá bo henter e reino dje mundu. Ke men, e ta usando tur e nashonnan. Anto e ora ei Dios ta bisa, Bende boso propiedatnan i duna limosna, traha pa boso mes bolsa ku no ta gasta, un tesoro den shelu ku no ta kaba nunka, kaminda ladron no por yega ni mòt no por destruí, pasobra kaminda boso tesoro ta, einan boso kurason tambe lo ta. Anto bo ta mira loke nos ta papia ku asina tantu egoismo. Ya bo ta bo a bisa awor ei, Kon bin ta bin pleitu di ki guera den boso? Ta pa motibu di egoismo, pa motibu tur ami mester por dominá. Sin embargo, si bo mira e guera Dios ta papia den Beibel ku e guera ta kontra e Lamchi ku ta Kristu, ku tòg lo vense nan na final. Anto e ora mi ta bisa e videntenan ku ta mira nos i tambe ku ta skucha, Esakinan lo hasi guera kontra e Lamchi, i e Lamchi lo vense nan, pasobra e ta Señor di señornan, e ta Rei di reinan, i esnan ku ta huntu kuné, e yamánan, e skohínan, e fielnan. Awor e por bisa ku Fidel ta bisa e sa ku komunismo no ta e mihó kos, Pero demokrasia tampoko ta mihó. Ta p'esei Dios ke establesé un reino pa su sirbidornan. Anto ta bisa, Esnan ku ta ke lamchi ta esnan skohí, etsetera. Sin embargo, mi ke mustra tambe ku Revelashon 18, 17 ta bisa, E dragon, kende ta diabel ku ta reklamá ku mundu ta di dje, ta bira furioso riba e muhé, símbolo di iglesia, anto e ta bai pa hasi guera kontra tur e desendientenan sobrá ta warda e mandamentunan di Dios i tin testimonio di Hesus. Ke men, eigentlik finalmente tur e gueranan ku ta wòrdu formá manera bo a kuminsá bisa Rignal, ta eigentlik gueranan ku ta kontra e bèrdat. Anto, si bo mira e bon, ta diabel ta formando tur e guera. E por reclama i i i bisa cu e e mundu ta di dje. Anto e ora e man skibi kinanan den Isaías 10, Ai di esnan cu ta dicta statutonan inhustu. I esnan ku ta konstantemente ta registrá dekretonan di tirania pa kita hustisia for di esnan ku ta den nesesidat i pa roba e pobernan di mi pueblo di nan derecho. Bo a mira ei? Amen. Ta bin un robamentu di bo derecho. Bo no tin derecho di bisa nada. Esei ta e common law. Ku bo ta tende kada be nan ta papia di dje pa hasi hende bira dependiente di nan. Anto abo no tin nada di bisa. Sinembargo, bo ta haña tambe ta skibí ku mester respetá si e leinan di gobièrnu. Anto awendia mi ta haña tin un desbalanse den e kos aki. Laga tur hende someté nan mes na e outoridatnan ku ta goberná, pasobra no tin outoridat ku no ta di Dios, i esnan ku ta eksistí ta di Dios a establesé nan. Awor, si e teksto aki ke men direktamente ku bo tin di obedesé na tur kos, kon bini den Babilonia e hóbennan a disidí bisa, Ami no ta someté na bo? Pero awendia e leinan gubernamental, manera nos a bisa kaba, ta bai kontra di Dios. Awor si ami ta sirbidó di Dios, kon mi ta hasi someté na e lei ei? Anto bisa, No, pasobra nan t'ei butá pa Dios. E no ta kuadra. Tin un desbalanse den den e tekstonan. E tekstonan mester por kuadra ku otro. Bo sa ku ora ora e e e plan diami un plan diabóliko tin ku sosodé, e ta buska tur manera un manera nan ta bisa un di sinku pata pa e pushi. Amen. Anto pa e por hasi loke e ke hasi. E men di Nos ta bibando ku semper nan ta trata di krea un situashon, buska un situashon pa nan por yega na un fin. Anto bo tin ku respetá e lei gubernamental di tur pais, Amen. pero echo si ta bo mester por pone bo mes na e lei spiritual di Dios, ku na e momento e pais por ta desviá for di nan, abo tin ku para pa algu pa bo mes. Bo no tin ku para pa algu, ni pa organisashon, ni pa yu hende, pero pa bo mes. Kiko bo mes ke? Anto esei ta importante na e momento ku kualke lei di pais disidí di krea un lei, manera den e kaso den tempu bíbliko bo ta haña ku e gobièrnu di e tempu ei a pone un lei ku den 30 dia niun hende no mag adorá un dios kontra e dios ku e lei. Anto e rei Bo tin ku disidí si bo ta bisa, Oke, bo no ta adorá Dios 30 dia. Ke manera ta bisa bo 30 dia pa bo no bai adorá Dios? Adorá nan sistema. Anto abo tin ku skohe ku bo ta adorá Dios tòg òf bo ta bai nan sistema. Mesun kos ku un tempu ku a pone ku yu hende no mag bai misa pasobra tur misa mester ta será. Abo mester disidí ku bo ta ku adorá bo Dios tòg Of kiko bo ta hasi? Amen. Anto e ora ei nos ta wak na Ester, kapítulo 3, versíkulo 8 te 10, e ta bisa, Haman a bisa Asuero, kuende tabata e rei, Tin un sierto pueblo plamá i destruí meimei dje pueblonan den tur e provinsianan di bo reino. Nan leinan ta diferente for di esnan di tur otro pueblo, i nan no ta warda e leinan di rei. P'esei no ta na rei su benefisio pa laga nan keda. Si ta agradá rei, laga saka un dekreto pa nan wòrdu destruí. I lo mi paga 10,000 talento di plata den man di esnan enkargá ku e asuntunan di rei pa pone den e lugánan di warda tesoro. E ora ei rei a kita su renchi di seyo for di su man duna Haman, yu hòmber di Hanadeta, e agatita, enemigu di hudiunan. Pero e pueblo finalmente a triunfá. Sí, pasobra wak, nan a duna e rei e benefisio. Den tur guera tin un e bèrdat ta wòrdu perhudiká. Nan a ofresé e rei, nan di ku e rei, Bo ta haña sèn den bo tesoro. Amèn. Ke men di, Hendenan aki mester wak. Apesar ku e pueblo no a bringa un guera ku arma, pero e pueblo a El a konfia para na firme si na e banda di Dios. Dios. Anto ta presente bisa hopi bia esun ku ta wòrdu mas perhudiká den tur tipo di guera ta e bèrdat. Pasobra e bèrdat nunka bo no ta mira. Semper bo ta mira nan ta trose e bèrdat na notisia, nan ta trose e bèrdat loke bo ta mira. Pero e situashon ta hopi tristu pasobra tin hende inosente, inosente kuminda nan situashonnan difísil ku tin bia nos no por imaginá kiko nan ta pasa den dje. Pero al final de la cuenta bo no por gana un puebel cu su moral ta e no ke ta democracia of su moral ta e no ke ta bou di un poder comunismo. E puebel ey bo no ta ganele nunca. Si un puebel bisa bo, bo ta insisti cu ta e puebel aki ta un pueblo democratico e tin cu bira. Anto e para riba ke no ke bira e coy. Bo por bringa kuné, bo por dominé ku poder, pero e ta bisa bo e no ke e struktura ei bo no ta gané. Pero esei ta derecho liber di hende, anto bo ta haña ku Ester, su tio ku a kri'el, e ta duna un konseho na dje komo pueblo di Dios, i nan a konta Mordokeo, esei ta Ester kuater versíkulo diesdos te ku diesshete. Anto Ester a bisa nan, Bai bisa Mordekeo, No pensa, no, Mordekeo ta bisa Ester, No pensa ku abo ku ta den palasio di rei tin mas chèns di skapa ku tur otro hudionan. Pasobra si bo keda ketu awor aki, alivio i liberashon lo bin pa hudiunan for di otro kaminda. Ma abo i bo kas di bo tata lo peresé, i ken sa ku no ta pa un tempu manera esaki bo a bira reina? Ken sa ku no ta e tempu aki Dios a yama hende pa bo por bisa e bèrdat? E ora ei Esdra bisa nan, Bai kontestá Mordecheo, Bai ruiné e hudionan ku tin na Susa, yuna pa mi, no kome ni bebe tres dia ni anochi, anto mi ami tambe ku mi sirbientenan lo yuna di e mes manera, i asina ei lo mi bai serka rei. Ke men, nan a drenta den orashon. E pueblo awendia mester ta den orashon ku Dios i no tuma parti ni den guera ni loke ta sosodé den guera, pasobra bo ke Bo guera ta un guera spiritual. Anto Hechos sinku bintinuebe ta bisa, Pedro ta bisa e apòstelnan a kontestá, Nos mester obedesé Dios mas ku hende. Wak, mi ta kere nos tin ku mira el èg den e liña spiritual ku hecho ku hende por ta ku malu ke ta, e por ta un presidente di un pais e ta duna òrdu pa destruí un lugá, destruí, mata hende. Bo tin ku tene kuenta tòg ku Dios ke salb'é tambe. Amèn. Anto ku Dios ker, Dios ta stim'é, anto Kristu su morto t'ei p'e tambe. E men di, Por ta un hende ta hasi un kos den nan ignoransia, manera Kristu bisa, Tata pordoná nan, nan no sabi kiko nan ta hasi. Anto ki ta pasa? Hopi bia e e e bo no ta mira enemigu, pero e ta usa hende pa hasi su trabou p'e. Anto esei ta peligroso, ke men di influensha di dje ta usa hende. Sí, awor aki e nashonnan Sí, of sí, e e ta usa dirigentenan hende mundial. pa hasi su trabou p'e. Pasobra Kristu di su plan ta hòrta, mata Mata i i destruí. destruí. Ke men ora nos mira e kona i tete i Te, tras. te, te. Anto, den tur banda, ke men di tantu abo ku ta defendé òf bo ta ataká, bo tambe ta haña bo ta bira mesun kruel kuné. Anto ora bo ta drenta den un guera di krueldat. Bèrdat. Anto ora ei bo sa, bo ta puntra bo mes, Hende ta sufri. Ki benefisio ku ei tin pa nos Dios? Sí, sí. E Dus finalmente pa nos por sera wetá di Rignal, esnan ku obedesé Dios, le ta ku nan. Di akuerdo ku Revelashon tres dies, Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, ami tambe lo warda bo di e ora di pruebanan ku lo bin riba henter mundu, pa pone esnan ku ta biba riba tera na prueba. Tambe Revelashon dieskuater diesdos ta bisa, Aki ta perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Esnan ku no a risibí marka dje bestia lo ta viktorioso, meskos ku Abraham tabata viktorioso den e guera i despues ku el a kaba e gana e guera, el a kontra ku Melkisedek. Anto el a bisa asina, Bendishoná sea Abraham di e Dios Altísimo. Kreador di shel i di tera. Manera nos a kuminsá bisa ku shel i tera ta di Dios. Ento tin e hendenan den mundu i bendishoná sea e Dios Haltísimo kende a entregá bo enemigunan den bo man. I Abraham a dun'é un di dies parti di su kos. Awe nos ta mira G7, nato, Europa, Papal, United States di America, Rusia, China, tur e aliadonan aki ta ruiniendo, pero Dios ta bisa bo, sòru pa abo por keda na banda di Dios. Anto prediká evangelio di Dios, warda su mandamentunan, pasobra pronto Cristo lo bin pa establesé Su reino riba e mundu. P'esei e di, Boso grupo chikitu, na boso mi ke duna e reino. No e hendenan dje mundu, sino na kada un ku aseptá Hesus den nan bida. Awe tardi, vidente oyentenan, boso a skucha bon kla ku tin un menasa di un terser guera mundial. Pero no preokupá ku esei. Sòru pa bo aseptá Kristu den bo bida i ta na banda di Kristu pasobra lo e bin establesé un reino ku nunka mas lo wòrdu destruí. Abo loke t'ei, ami loke t'ei sigur. Mi ke repiti Rignal pa bo por sera ku un palabra di orashon awe tardi pa nos. Laga nos resa. Bendiboshoná bo ta, o Señor, Rei di universo, kende a provee, kuida pa kada un di nos, ku a spar nos den e tempu difísil ku nos ta biba. Nos ta pidi bo pa hendenan di otro nashonnan i otro paisnan, nos sabi ku nan tambe ta biba den situashonnan difísil. Bou di bo grasia, nos ta pidi bo ku asina bo por permití e situashon por bira un situashon otro. I permití nan por enkontrá e bèrdat promé ku ta lat, i yuda nos di e tempu ku nos ta biba, ku nos por permanesé fiel na abo promé ku bo binida. Danki nos ta pidi den bo grasia, den nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn. Ok, masha danki pa boso tabata den e programa Diálogo Universal. Nos ta ei ku bo otro siman ku poder di Dios, den mesun ora, mitar di tres pa mitar di kuater. Dios bendishoná bo. Chao, te otro siman ku poder di Dios. Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, Hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos shete seis shete 32 11 i pa bo bruis buket, korsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu. Ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil, na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl I diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28. Òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Yüni, special? No no no, super special! Un dieta balansá, Garlic salada. Fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis. Òf, 86 82 nuebe 62 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou.